So gyda ni Nathan a Dion yma. Nathan, perfformiad da gyda'r oge yna, Ciro? Oedd, to'r peth pwysica heddiw oedd dim ots sut oedden ni chwarae, oedden ni jyst angen ei siŵr, oedden ni yn yr het yn yr un nesaf pan mae'r dro yn gael ei wneud i llun. Ond pan ti'n sbio ar y conditions a sut oedd y cae, toedd o'n gret, ond wedyn, os oedd ddim esgusodyn, cos mynd ar y peth i'r ddau tîm. Ond y ffordd nath ni chwarae'r hanner gyntaf, fel ffwtsbol, ni chwarae dwi'n meddwl yn ffantastig i ddeud sut oedd y cae, toedd o'n ddim yn gret. Ac byddwn edrych ymlaen o siarad y gêm ar ôl, achos yn ydy y dau gol gyntaf, dwi'n meddwl y ffordd gan i wedi pasio'r pel, mae un ochr i'r llall, union y beth nath ni weithio'n training nos fechar, a mynd i gweithio dyn ni heno. Felly, overall, da ni really yn hapus bod ni yn yr un nesaf. Faint o anodd oedd i chwarae yn y gwynt yna, oedd o'n gryf yn dweud? Oedd o'n just yn bwysig ffordd o'ch ti'n meddwl, achos o'ch ti fel arfer ella sy'n gallu cymryd touch yn y cefn, ond o'ch ti just gael gwarad yn ei sef, achos ella efo'r gwynt yn dod reit i Gwynaf, os ti'n cymryd touch ella mae'n rhywun eich ddal yn y sef. Felly, oedd y decision eich yn y masif, ac oedd ni'n methu cymryd chances yn y back four a 5 yn y nick hefyd. Felly, oedd hi'n bwysig oedd ni switch on trwy'r gen i gyd, achos oedd y conditions oedd ddim yn gret. Ond o'r cwestiwn oedd chi'n gofyn, mae'n anodd oedd hi yn anodd, ond allan o'n dig anodd yn anodd i'r ddau tîm, ond da ni wedi cwpio ar ei ddaf efo'r conditions. Ac, Dion, sydd tîm a dod i heddiw i wneud y debut i'r tîm gyntaf? Tîm o da, rili, bod yn disgwyl am chances i'r, a mae jyst i dod mor fast oedd do'n i'n expectio fo. A jyst mor falch bod wedi gael y chance. A gobeithio am mwy hyn rest o'r season. A chdi, nes i weld beth da ar ôl y gem, ti'n weld beth hapus? Yndi nhw. Yndi? Peth felly efo Dion wedi bod yn treino ni bob wythnos tymor yma. Un peth mae'n dweud amdano, mae attitude Dion, mae'n superb, a beth hynna mynd o'n bell yn ei hun, dwi'n sôn am mobility gan o efo'r bel. Felly, ffantastig i fi fod yn captain ar y cae a gweld hogyn ifanc o Caernarfon yn ei debut fo. Felly, jyst gobeithio debut yn y Welsh Pen blwyddyn yma hefyd, sy'n am topio'r blwyddyn, season off dwi'n meddwl. Ond yna, overall, ffantastig o performance, iawn di 3 pwynt yma. Ond da ni'n het yn ymwneud nesaf, gynnach chi Nick di stepio fewn heddiw. Superb o gêm, oedd Don yn Llanelli. Gêm anodd i'r Don, wedi mynd i chwarae 90 munud heddiw, clean sheet. A wedyn gofyn am byd gwell dwi'n meddwl. A dwi wedi clywed bod chdi fod yn gwneud lessons Cymraeg i Nick a ffordd mawr i Caernarfon wrth dwyda? Do, gathon ni... Oedda un o ddau o geiriau... Ie, mae'n sy'n mynd i ddweud, Sa'n mi watch o'n mynd i ddweud, yn lot o blif, dwi'n meddwl ar hwn heno, ond na, to'n gwybod un o ddau o geiriau Cymraeg, ond dwi'n meddwl oedd reit fluent ydyn ni gyrraedd enillus. Oedd yma'n gorau defnyddio nhw hynny o'n Na. So, beth ydych chi'n gobeithio, cwestiwn ymlaen eich yma, beth ydych chi'n gobeithio gael yn yr ôl nesaf chi? Wel, sa'n neis gael gêm adra flaen y cofis i gyd. A sa'n neis gael hynna lawr y lôn, so dwi'n eisiau byd enw nhw. Na. Ond sa'n neis gael nhw. Siomedig dyn nhw'n y gyngraedd yn yma, cos hynna di gêm sy'n siarad chwarae yn erbyn. Boxing den New Year, hynna dwi'n cofio'r games bod ni fach, felly sa'n neis gael nhw'n rhwng nesaf. Rhaid yn ydyn nhw'n nesaf. Dion, beth ti eisiau rhwng nesaf? Rwy'n adra. Rwy'n adra? Ie, dwi'n meddwl fe'n ffordd dda i'r ffan. Da iawn i'r oge, ac roedd chi sy'n nesaf, ie? Da iawn. Da iawn, oge.